Mi na Isatu Smile Sesay, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide wi kam na di Yams Farm kɔmyuniti fɔ no bɔt wetin de go ɔn na di Yams Farm kɔmyuniti. Stat fɔ tɔk to kɔmyuniti pipul dɛn, mek dɛn tɛl wi bɔt wetin dɛn lɛk bɔt di Yams Farm kɔmyuniti ɛn sɔm ɔf di kɔnstrent dɛn we dɛn de fes. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Mi na Mariam Abokare. Yu na wetin na dis kɔmyuniti? Mi na kɔmyuniti chialedi. Aw dɛn kɔl dis kɔmyuniti we wi de? Yams Farm Waf kɔmyuniti. Wetin yu lɛk bɔt di Yams Farm kɔmyuniti? Wɛl, a lɛk ɛvritin bɔt Yams Farm Waf kɔmyuniti. So wetin de go ɔn na di Yams Farm kɔmyuniti we nɔ de go dɔŋ wɛl wit una, ɔ lɛk sɔm ɔf di chalenj dɛn we una de fes na Yams Farm kɔmyuniti? Wɛl, wi gɛt bɔku chalenj dɛn na dis kɔmyuniti. Lɛk wetin so? Wan, lɛk wata biznɛs. Tu, lɛk rod biznɛs. Di rod nɛtwɔk is very poor in our community. Dɛn tu, wi gɛt most ɔf dɛn pikin dɛn na drɔp awt pikin dɛn we nɔ ebul afɔd fɔ go skul, sɔm nɔ ebul go skul. Sɔm de bigin go skul, dɛn gɛt bɛlɛ. So dat wi de fes dat na dis kɔmyuniti. So yu tɔk bɔt di wata biznɛs, as yu se i de afɛkt una na dis kɔmyuniti. A go want fɔ no aw. Wɛl, pas wi pikin dɛn de grap 5 oklɔk fɔ go fɛn wata. Dis wan, di pɔmp wata ɔ di wɛl? Wata wɛl. Wi nɔ gɛt pɔmp, na wata wɛl wi gɛt. So wetin na yu rileshɔnship bitwin di mɛmba ɔf palimɛnt ɛn ɔlso una di kɔmyuniti pipul? Di mɛmba ɔf palimɛnt, ɛniwe, wi nɔ gɛt no ɛp frɔm dɛn yet. No ɛp. Na wan tɛm wi kansilɔ bin ɛp wi fɔ wata wɛl, di wata wɛl de, bɔt wi nɔ bin ebul gɛt wata bikɔs di sayt we dɛn go sho dɛn na ston wi mit. So as chialedi, una dɔn mobilayz ɛn dɛn una go mit di mɛmba ɔf palimɛnt ɛn tɛl dɛn se na dis una de fes dɔŋ dis say we i bi se i nɔ de go dɔŋ wɛl wit una? Yɛs, wi dɔn mit am. Wetin bin bi in rispɔns? I se i go tɔk to wi leta. Okay, thank you very much. Yɛs, you're welcome. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Mi nem na Dennis Jones. Ɛn na mi na di bayk yuniɔn chiaman na Yams Farm Skul, as a Yams Farm kɔmyuniti. Wi no Yams Farm kɔmyuniti, na mi na di chiaman fɔ di Bayk Yuniɔn Asosieshɔn. Ɔmɛni ia yu dɔn tek na Yams Farm? Lɛ mi jɔs se abawt 5 ia naw. A dɔn tek na Yams Farm we a kam bikɔs na a nyu sayt. Si we de tray fɔ divɛlɔp. Oke. So wetin yu si na di Yams Farm kɔmyuniti we yu lɛk? Wetin a si na di Yams Farm kɔmyuniti we a lɛk? Bɔku tin dɛn, bikɔs Lɛk wetin so? Wi dɔn si layt, wi dɔn gɛt layt, Gɔd dɔn ɛp wi, wi dɔn gɛt layt. To ɛls di edman na dis kɔmyuniti ɛn sɔm stekolda dɛn, di big pipul dɛn we dɛn kam to wan, wi ebul fɔ lɛ wi gɛt layt na dis wi kɔmyuniti. So wetin de go ɔn na dis kɔmyuniti ya so we na chalenj fɔ una? Di onli chalenj na dis kɔmyuniti we de go ɔn, wan, lak ɔf rod. Wi rod dɛn dɔn tu po, i de mek wi bayk dɛn sɛf we de rayd am, di pipul dɛn, di pasenja dɛn de kɔmplen. Tu, wi de tɔk bɔt lak ɔf wata fasiliti. Tri, wi nɔ gɛt gud skul dɛn we na gɔvmɛnt skul we wi gɛt fri ɛdyukeshɔn na so. Si na most ɔf di chalenj dɛn de we wi de fes na Yams Farm kɔmyuniti. So ɔl dɛn chalenj dɛn ya so una de fes, una bin dɔn mit una stekolda dɛn na di kɔmyuniti ɛn ɛksplen tɛl dɛn se na dis una de fes ɛn i nɔ de go dɔŋ wɛl wit una? Yɛ, wi bin dɔn mit wan ɔf wi pas ɔnarebul we bin de ɔnda APC, we na bin John Satin, we dɛn pɛtishɔn am we i bin kɔmɔt. Wi bin mek wan mitin na Skul Jɔnkshɔn de, we wi bin put dɛn ishu dɛn akrɔs to am. Bɔt i bin gi wi op, bɔt ɔnfɔchunetli, i nɔ de egen na pawa as a ɔnarebul. So, as di chiaman fɔ di Bike Riders Organization na Yams Farm, a go want fɔ mek yu tɛl wi aw una de kop wit pipul dɛn na dis Yams Farm, as na onli di Yams Farm say una de rayd di bayk. Yɛ, bikɔs di pipul dɛn we na wi Yams Farm kɔmyuniti, dɛn aprishiet towɔd di bayk man wetin dɛn de du. Bikɔs ya, trade fɔ lɛ pipul dɛn kam na so, i nɔ bin tu izi. Bikɔs ɔf bayk mek bɔku pipul dɛn naw de wilin fɔ lɛ dɛn kam na dɛn say dɛn fɔ kam bil, lɛ dɛn transfa. Yu si, ɔl dɛn tin dɛn de mek na di divɛlɔpmɛnt kam tru bay di bayk fɔ lɛ di Yams Farm pipul dɛn api. Bikɔs wan we de rayd dɛnsɛf, dɛn de kɔmplen bikɔs ɔf wi rod. Yu si, wi nɔ gɛt drenej, di rod dɛn, di ston dɛn. Yu si, ɛn? Na dɛn chalenj dɛn de we wi de fes na dis wi kɔmyuniti ya so. As yu kɔmplen fɔ di rod, una dɔn gɛt ɛni insidɛnt usay bayk dɔn it pɔsin dɔŋ, i wund ɔ nayda i day ɔ wetin? Yɛ, wi nɔ gɛt nɔbɔdi we day towɔd di Yams Farm kɔmyuniti, di fila rod dɛn. Wi nɔ gɛt no ishu se pɔsin day we bayk man it, bɔt wi dɔn gɛt bɔku chalenj na di fila rod dɛn we bayk man de bɔku pasenja dɛn. Yu si, lɛk wan ɔf dis Waf Rod. Yɛs, na a rod we most ɔf wi rayda dɛn dɔn ib bɔku pasenja dɛn we dɛn de kɔmplen towɔds, sɔm man de bruz, de wund. Yu si, na di chalenj dɛn dat we wi de fes. Okay, thank you very much. Yeah, thank you too. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi nem na Mariam Kamara. Ɔmɛni ia yu dɔn tek na di Yams Farm kɔmyuniti? A dɔn tek naw 3 ia. Wetin yu lɛk bɔt di Yams Farm kɔmyuniti? Di Yams Farm kɔmyuniti, wi pisful. Wi nɔ gɛt tumɔs ɔf dɔti. Di ples i kwayɛt ɛn wi pisful, nɔ gɛt no prɔblɛm. No, wi nɔ gɛt no fɛt fɛt, no rɔn rɔn, no ala ala, wi nɔ gɛt am. Wi ɔl de liv na so pisful as wan mami ɛn wan dadi. So wetin de go ɔn na di Yams Farm kɔmyuniti we na chalenj fɔ una? Chalenj dɛn bɔku. Lɛk wetin so? Dɛn bɔku te, dɛn bɔku. Di men tin we de mɔna wi na ya so rayt rayt naw na wata biznɛs. Ya, wi de stren na so fɔ wata. Wi de tray fɔ dig wɛl dɛn, bɔt wi nɔ de ebul bikɔs di say we wi de na rɔki eria. We yu dig da manual, wi de stren te wi stren, wi nɔ de ebul mit di wata pas dɛn se fɔ kɔl mashin. Ɛn da mashin de naw, we yu de kɔl am na bɔku mɔni. Ɛn wi na ya, wi ɔl we de na so, wi ɔl na drɛg uman dɛn ɛn drɛg man dɛn. Wi nɔ go ebul kɔl da mashin de. So na in mek wi de stren fɔ di wata. So wetin na di ɔda tin egen we una de stren fɔ? Wɛl, wi de stren fɔ skul. Skul dɛn na prayvet skul dɛn, di prayvet skul dɛn na da pantap prayvet skul nɔmɔ, nɔto da rial rial prayvet skul we yu go put yu pikin se yɛs. Bɔt nɔmɔ lɛ wisɛf se wisɛf gɛt skul na di eria. Wi nɔ gɛt gɔvmɛnt skul na di eria. Bikɔs ya na di Yams Farm vilej dis. Na ya bembe dɛn kɔl di Yams Farm dɔŋ ya so. So dɛn de kɔnsida wi lɛs na ya so bay ɛnitin. So wi nɔ gɛt gud skul dɛn na ya. So una bin dɔn mit una stekolda dɛn ɛn ɛksplen to dɛn se wi nɔ gɛt skul ɛn wi want gɔvmɛnt skul na ya? Wɛl, wi nɔ mit dɛn bikɔs wi nɔ sabi dɛn, wi nɔ no dɛn ples dɛn. Bikɔs na we yu sabi pɔsin ɛn yu no usay i de, na yu go se yu go mit am fɔ ɛksplen. Dɛn nɔ de kam ɔn wi ed fɔ kam aks wetin na wi nid, dɛn nɔ wan no bɔt wi. Afta ilɛkshɔn nɔmɔ, dɛn dɔn dɔn bɔt wi. So na da we layf de wi de liv na so. Dɛn nɔ wan no bɔt wi. Ɛnitin we wi de du na so, na pas wi man dɛn tinap. Ivin di layt biznɛs we kam na so, na wi man dɛn, na dɛn tinap, ɛn na bɛtɛ bɛtɛ wan. Na dɛn kɔntribyut out of their own pockets. Dɛn ebul drɔ di layt na ya so. Fɔ se na gɔvmɛnt kam wit layt ɔ na ɔnarebul, nɔto dɛn o. Na prayvet individyual dɛn, na dɛn kam togɛda, we dɛn kam wit layt na ya so. Gɔd mek wi de ɛnjɔy di layt na ya so tide. So what about di rod, di rod in yon say fɔ Di rod in bad te i bad, as yu de si. Ɔlsay di rod, ɔlsay na di dig we di wata de kam. Sɔm os dɛn sɛf, di wata de ɛnta insay di we di ren de kam. Di rod biznɛs, i nɔ fayn atɔl. Te go dɔŋ frɔm ɔp, te go dɔŋ di waf, di rod nɔ fayn. So as yu se di rod nɔ fayn, una dɔn gɛt ɛni insidɛnt we pɔsin go fɔdɔm wit bayk? E, i plɛnti. Tɛm de plɛnti. As yu de si di rod we i dig dig, we yu si bayk go wit yu insay da galɔp len, na fɔdɔm. Motoka dɛn bak, dɛn de kam te dɛn de brok dɔŋ, dɛn sansan motoka, bikɔs dɛn de pul sansan dɔŋ ya. So dɛn kin kam te dɛn brok dɔŋ, pas dɛn de go kɔl fita bikɔs di rod i bad. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to viewers and also the member of parliament? Wɛl, wi de tɔk to Papa Gɔvmɛnt ɛn in woka dɛn, wit di wan dɛn we i se i pin na ya so fɔ wi. Lɛ Papa Gɔvmɛnt no se dɛn de na ya so nɔmɔ tɛm fɔ ilɛkshɔn. Bɔt afta ilɛkshɔn, wi nɔ no dɛn egen. Dɛn nɔ de ɛp wi. So wi de tɔk to Papa Gɔvmɛnt, lɛ dɛn mɛmba wi. Bikɔs wisɛf bin vot. Wisɛf bin dans. Wi want lɛ di kɔntri de pisful wan. So na in bin mek wi kɔmɔt na wi os dɛn, lɛf wi wok dɛn, wi go tinap fɔ dans ɛn vot. So if wi dɔn dans ɛn vot, wisɛf go de ɛkspɛkt. If na da Miller tank sɛf, dɛn de mɛmba wi na ya so. Ɔ dɛn sɛn fɔ wi da mashin, ebul kam dig fɔ wi, wi mɔs gɛt say na ya so usay wi de gi dɛn. Fɔ lɛ dɛn go dig fɔ wi wɛl. Lɛ dɛn kɔnsida wi pan dɛn skul bɔs dɛn, bikɔs di skul bɔs dɛn, dɛn nɔ kɔnsida wi na ya so atɔl. Pikin dɛn de stren, sɔm pikin dɛn de kɔmɔt ya go dɛn ɛn wɔch ɔda say dɛn. So wi de stren bak fɔ dɛn tin dɛn. So duya wi de beg dɛn, fɔ Gɔd ɛn Anabi, lɛ dɛn kɔnsida wi. Wisɛf na mɔtalman dɛn. Wi bin dɔn de fɔ dɛn trade, dɛnsɛf lɛ dɛn de fɔ wi naw. Wi de rili de stren fɔ dis wata biznɛs mɔ. Wi de stren. Wi de bay wan gren bata 2,000. We di drɔm na 25,000, na yu de bay di drɔm. If yu se yu de go gɛt am, di ples i fa te i fa. Wi de stren, we wi de stren. So duya, lɛ Papa Gɔvmɛnt ɛp wi. Lɛ dɛn kɔnsida wi. Wisɛf na Sierra Leoneans dɛn. Wi bin dɔn dans trade, wi bin dɔn go vot. Wisɛf na Sierra Leoneans dɛn. Duya, lɛ dɛn nɔ fɔgɛt wi pan di gudnɛs dɛn. Ɛn we yu tɔk, yu mek yu tɔk bɔt di skul bɔs. A go want fɔ no if una nɔ gɛt ɛni skul bɔs we de kɔmɔt lɛk frɔm Waterloo to Eastern Police. Wɛl, dɛn se i de, bɔt lɛk a se, ya na vilej. Te pikin de kɔmɔt na ya so na mɔnin, wi nɔ go ebul, wi nɔ go gɛt maynd lɛf wi pikin dɛn na ya so 4 oklɔk mɔnin ɔ 5 oklɔk mɔnin fɔ go rɔn afta skul bɔs. wi nɔ go ebul land de. So bifo dɛn de kɔmɔt na as so fɔ go ɔp, i go dɔn pas 7 o'clock ɔ 6:30. By then, di bɔs kin dɔn pas ɔlrɛdi. So pikin dɛn, dɛn nɔ de ɛnjɔy da facility de at ɔl. Thank you very much. Yeah, well. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi nem na Khadija Tubari. Aw mɛni ia yu dɔn tek na di Yams Farm kɔmyuniti? A dɔn tek 2 ia. So sins yu kam na di Yams Farm kɔmyuniti, wetin de na di Yams Farm kɔmyuniti we yu lɛk? A lɛk di quietness we wi gɛt, wi nɔ gɛt prɔblɛm. Frɔm we a kam na dis eria, a nɔ yɛri da bad tif, lɛk sɔm eria dɛn we de yɛri bɔt da tif biznɛs. Dan de ɔl na fayn, ɛksɛpt na di kɔmyuniti. So lɛk yu de se, if pɔsin liv na Yams Farm kɔmyuniti, dɛn yu de du wok lɛk na midul tɔŋ, yu go kam na di Yams Farm kɔmyuniti, dɛn 2 o'clock, natin nɔ go apin to yu? Sefli, de kam sefli na yu os bikɔs lɛk mi man so, frɔm we i de wok na tɔŋ, na insay insay dɛd tɔŋ i de wok. I de kɔmɔt de 11, 12 o'clock, bɔt wan de, natin nɔ apin to am. Dɛn nɔ atak am na ya, nɔ natin. So no prɔblɛm wi nɔ gɛt na di Yams Farm skul, lɛk se fɔ tif biznɛs, wi nɔ gɛt am, wi nɔ yɛri no bad rɛkɔd na dis Yams Farm bɔt dɛn kayn tin dɛn de. So wetin de go ɔn na di Yams Farm we na chalenj fɔ una? Di chalenj na lɛk wata, makit. Na in wi nɔ gɛt na dis eria ya so. So naw wi de pre fɔ lɛ wi go ebul gɛt gud pɔsin we de kam ɛp wi, we go ebul mek fɔ wi dɛn kayn tin dɛn de, lɛk wata, makit na di eria we wi nid. So as yu tɔk bɔt di makit, una gɛt spes na ya so fɔ makit? Yɛs, di wan dɛn we gɛt land, dɛn se dɛn go ebul gi say fɔ lɛ dɛn mek makit. Lɛk di wata say, wi dɔn ɔlrɛdi gɛt usay wi de gi fɔ lɛ dɛn dig fɔ wata wɛl, bɔt wi nɔ ebul gɛt di sɔri pɔsin yet we de kam du am fɔ wi yet. So what about the health center? Una gɛt health center na dis kɔmyuniti? Di health center bak, yɛs, na wi nid am bikɔs ɔf di say wi kin go na rayt ɔp, de fa. Bɔt rayt naw, if wi gɛt dan de bak sɛf, wi wɛlkɔm dat. Pipul dɛn de bak we ebul vɔlɔntia bak, we ebul gi land fɔ dat. So di say usay una kin go, aw yu si di savis? Di health center, di savis we dɛn de rɛnda de. Mi, a nɔ ɛva, a nɔ wan de go yet, a nɔ lay, a nɔ wan de go na da eria de yet, da ɔspitul de. A nɔ wan de. So wetin na di rileshɔnship bitwin una, di kɔmyuniti pipul, ɛn una member of parliament and also the councillor? Di member of parliament we de riprizɛnt una na ya so na palimɛnt ɛn di councillor. Mi, a nɔ lay, a nɔ sabi bɔt dat bikɔs a jɔs kam na dis eria ya. A nɔ kam akrɔs dɛn tin dɛn de yet na ya. So as yu nɔ sabi dɛn, wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to dɛn? Di mɛsej na fɔ lɛ dɛn ɛp wi, lɛ dɛn sɔri fɔ wi, lɛ dɛn ɛp lɛ wi gɛt gud wata, gud makit, gud ɔspitul na dis eria ya. So dat wi pre dan de fɔ lɛ dɛn go kam na wi ed kwik kwik, lɛ dɛn ɛp wi. So na dat. Okay. Thank you very much. Hello, welcome to this interview. Your name? I'm Fatmata Koroma. Aw mɛni ia yu dɔn tek na di Yams Farm kɔmyuniti? 6 years. Sins yu kam na di Yams Farm kɔmyuniti, wetin yu lɛk bɔt di Yams Farm kɔmyuniti? O, a lɛk fɔ liv na ya fayn bikɔs a de na wit mi pikin dɛn, mi granpikin dɛn, no prɔblɛm. Pikin dɛn de go ɛn kam, no prɔblɛm, no ala ala. A tɛl Gɔd tɛnki fɔ dat. So wetin na constraint fɔ una na dis kɔmyuniti? Wetin una de fes we nɔ de go dɔŋ wɛl wit una? Mi pikin, wi nɔ gɛt wata. Wi nɔ gɛt wata. Wi nɔ gɛt no wata na, ɛn dɛn de mɔna na wi, ɛn di health biznɛs, ɛn di skul biznɛs. Dis rod, bɔt wi nɔ gɛt prɔblɛm fɔ se tif tif, dis, dat, at ɔl, at ɔl, nɔ de. Wi de wit kolat, peacefully wit famili we wi sidɔm, sidɔm. So aw di rod biznɛs dɔn de afɛkt una? Di rod de mɔna wi. Di rod de mɔna pas pipul dɛn na di tɔŋ na dɛn kin du sɛf, communal labour fɔ de go ɛn nak nak di rod af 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 wan te de kam. Dis las Satide sɛf we pas, dɛn de pan am. Dɛn de kam mek di rod fɔ kam. So, yu tɔk bɔt di wata. Aw dat dɔn de afɛkt una? Yɛ, di wata biznɛs, dat de mɔna wi na, mi pikin. Di wata biznɛs mɔna wi. Da mami sɛf we kɔl mi na mi os, di tin a de rench rench mi klos. A se, Jamari, nɔ ambɔg mi, bo mi, a de rench rench mi klos dɛn. Usay dɔn bigin kɔmɔt, di wan dɛn we a fɔ stat las stat, stat dɛn. Mek dɛn de dray. I se lɛ wi kam go. Se na program de kam fɔ wi, nɔto bad program. A se, i nɔ bad. A se lɛ wi go. Na a wɛr mi klos, a jɔs kam. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn out there to una member of parliament and also the councillor and stakeholders dɛn na una kɔmyuniti? Mi pikin, di wan we wi gɛt na, na in na dis Upawuna fɔ di kɔntri. Bɔt dɛn member of parliament dɛn, wi nɔ no bɔt dɛn o. We yu si ilɛkshɔn dɔn pas trade, natin. Wi nɔ de yɛri bɔt dɛn, no natin. Pas nɔmɔ dɛn kam, we dɛn tɛl mi fɔ ilɛkshɔn, dɛn kam, "Mama, una du dis fɔ wi, una du dis fɔ wi." We wi dɔn du am dɔn, we yu si di ilɛkshɔn dɔn dɔn. No, no, no mɛsej sɛf wi nɔ de gɛt am frɔm dɛn. At ɔl, at ɔl. Oke. Thank you very much. Yɛs o. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Mi na Pastor Maxi I. Morrison. And of course, mi na di ɛd ticha fɔ dis skul. Aw dɛn kɔl di skul we yu de ɛd? Dis na Word of Life International Academy. Aw mɛni ia yu dɔn ɛd di skul? Almost 11 years naw. So aw mɛni ia yu dɔn de na di Yams Farm kɔmyuniti? Almost 15, 16 years now. So wetin yu lɛk bɔt di Yams Farm kɔmyuniti? Of course, i pisful. Di kɔmyuniti pisful. Nɔbɔdi nɔ de ɔt in kɔmpin. Wi nɔ de yɛri dɛn vayolɛns we wi de yɛri na ɔda kɔmyunitis. Yu de go ledɔm pisfuli ɛn grap pisfuli. Ɔlman de abawt in biznɛs. A lɛk dat. So wetin de go ɔn na di Yams Farm kɔmyuniti we na chalenjis fɔ una? Of course, di mejɔ chalenj na wata, bikɔs as wi dɔn fes di drays naw, na wan gren wɛl na in de sav di ol kɔmyuniti, we lɛk i rili chalenjin. At times wi de bɔku de, wi pikin dɛn fɔ kam skul, dɛn go de de te fɔ lɛ dɛn go gɛt drink wata, dɛn de let fɔ kam skul. So dat na mejɔ chalenj. So aw dat dɔn de afɛkt di skul we yu de rɔn? Yɛ, dat na of course na mejɔ, bikɔs yu gɛt fɔ bay wata bay bata, bay 5 5 galɔn. Yu pin am fɔ di pikin dɛn fɔ drink. So na huge chalenj. Oke. So as dat dɔn bi huge chalenj, aw i de afɛkt di pikin dɛn? Of course, dɛn de stren fɔ wata. Dat i rili ɔbviɔs dat dɛn de stren fɔ wata. A de akchuali tray fɔ manej am, bɔt of course na chalenj. So da wɛl wata na in di pikin dɛn de drink? Na in dɛn de drink, obviously. So what about di rod in yon say? I nɔ de afɛkt una? Di rod, di kɔmyuniti kin mobilayz wit di mentenans ɛn gradually i manageable. Of course, i manageable. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to una mɛmba ɔf palimɛnt, di kansilɔ, ɛn ɔlso stekolda dɛn na dis kɔmyuniti? Of course, dis na, a go se na ostracized community, which means dɛn dɔn abandɔn am, fɔgɛt bɔt am, dɛn nɔ de kɔnsida am bikɔs i de rayt dɔŋ ya. We ilɛkshɔn kam, na yu de si dɛn. Afta ilɛkshɔn, dɛn ɔl disapia bak. A want fɔ rimaynd dɛn se wisɛf na pat ɔf dis kɔntri, ɛn wi na wi ɔl vot. If dɛn de tide usay dɛn de, lɛ dɛn rimɛmba se na wi ɔl vot. Ɛn lɛ dɛn mɛmba se dɛn pikin ya na fyuchɔ lida dɛn. Lɛ dɛn du sɔntin fɔ ɛp dɛn. If dɛn nɔ du so, pɔstɔriti nɔ go fɔgiv dɛn. Okay. Thank you very much. Thank you. Welcome to this interview. Yu nem? James Kanu. Udat yu bi na dis Yams Farm kɔmyuniti? A di yut chiaman fɔ di Yams Farm WAF. Aw mɛni ia yu dɔn tek na Yams Farm kɔmyuniti? About 7 years now. So wetin yu lɛk bɔt di Yams Farm kɔmyuniti? A lɛk di ɛnvayrɔmɛnt. A lɛk aw pipul dɛn de liv. Dat mek a lɛk Yams Farm. So wetin na di kɔnstrent we una de fes, chalenjis dɛn we una de fes na di Yams Farm kɔmyuniti? Nɔmba wan, wata biznɛs. Nɔmba tu, wi nɔ gɛt gud rod. As wi de manej di rod, dat de ɔl de afɛkt wi. So aw dat dɔn de afɛkt una, di pipul na dis Yams Farm kɔmyuniti? I dɔn te we i de apin, i dɔn te we i de afɛkt wi, bɔt i dɔn te. As wi big wan dɛn na dɛn kin ɛp, bɔt wi di yut wi mek smɔl smɔl, bɔt i nɔ izi. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to una mɛmba ɔf palimɛnt ɛn ɔlso stekolda dɛn? Dis na advays to dɛn. A biliv se na wi mek dɛn de yanda. Bikɔs wi mɛmba ɔf palimɛnt, fɔ mek put am ɛni ɔda, fɔ mek dɛn chenj di ɔda we dɛn put am, a nɔ ivin sabi am sɛf. Fɔ se wi go kam to di kɔmyuniti fɔ du ɛnitin. Ɔp til naw, wi nɔ de si am fɔ dan de. So dan de de mɔ na wi, yu ɔndastand? Lɛ i mɛmba se na wi i de riprizɛnt na palimɛnt, nɔto ɔda pɔsin. Na wi di kɔmyuniti we put am de. Na wi di pipul dɛn we put am de, lɛ i nɔ fɔgɛt wi di pipul dɛn. A biliv se nɔto pas ilɛkshɔn nɔmɔ fɔ si dɛn, nɔto pas ilɛkshɔn nɔmɔ fɔ sabi dɛn. Lɛ dɛn de mek wi de sabi dɛn, lɛ dɛn de mek wi de si dɛn. Lɛ dɛn de mek divɛlɔpmɛnt de kam na dis kɔmyuniti. Bɔt natin wi nɔ de si. Frɔm we dɛn go na palimɛnt, wi nɔ de si natin. Okay. Thank you very much. Yeah, thank you, ma. God bless you. Welcome to this interview. Yu nem? Na mi nem Madam Aba. Aw mɛni ia yu dɔn tek na di Yams Farm kɔmyuniti? A dɔn tek 8 ia. Wetin yu lɛk bɔt di Yams Farm kɔmyuniti? Wɛl, di Yams Farm kɔmyuniti, wata na wi nɔ gɛt. Oke. Wata prɔblɛm. Wi de stren fɔ wata. Na wi want lɛ i ɛp wi fɔ lɛ wi gɛt am bay Gɔd in pawa, inshallah. So bisayd di wata prɔblɛm, wetin de go ɔn na di Yams Farm kɔmyuniti we yu lɛk se dis kɔmyuniti we a de na, dis tin a lɛk we de go ɔn na dis kɔmyuniti? Wɛl, if yu gɛt wata, bay Gɔd in pawa, wi want bak, wi nɔ gɛt makit. Makit nɔ de, na so wi de stren. Frɔm dis mɔnin, mi we kɔmɔt na os. Wi nɔ ebul gɛt wata. We yu gɛt smɔl tin, bas chɛn na Waterloo. Oke, dat na di constraints dɛn we una de fes na di Yams Farm kɔmyuniti. Yɛs, ma. Na in de mɔna wi rayt naw. Natin nɔ de ya. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to di member of parliament ɛn ɔlso di kansila we de na dis Yams Farm kɔmyuniti? Wɛl, wi de beg to Allah fɔ lɛ dɛn ɛp wi fɔ lɛ wi gɛt wata, fɔ lɛ wi gɛt wetin sɛf, fɔ lɛ wi gɛt makit. Na in de mɔna wi rayt naw. Inshallah, bay Gɔd in pawa, wi want lɛ dɛn ɛp wi fɔ da wan de. Oke. Tru Allah in pawa. Oke. So thank you very much. Inshallah. Alhamdulillah. Thank you. Hello, welcome to this interview. Your name? Na mi nem Isata. Ɔmɛni ia yu dɔn tek na di Yams Farm kɔmyuniti? A dɔn tek abawt 5 ia. So wetin de na di Yams Farm kɔmyuniti we yu lɛk? A lɛk Yams Farm bikɔs i kwayɛt, di pipul dɛn pisful, dɛn adwɔkin. Dɛn wi nɔ gɛt no ala ala na ya. Ya pisful ɛniwe. Oke, naw we yu dɔn tɔk bɔt wetin yu lɛk na di Yams Farm kɔmyuniti, wetin de go ɔn na di Yams Farm kɔmyuniti we na chalɛnj fɔ una di kɔmyuniti pipul? Wi gɛt bɔku chalɛnj bikɔs i luk lɛk gɔvmɛnt niglɛkt wi. Bikɔs wan, wata prɔblɛm, na wata wɛl wata na wi de drink ɔ bay bɔndul wata, ɛn di motoka dɛn nɔ de kam so fas fas. Sɔntɛm na wan tɛm pa wik dɛn de kam na ya. Dɛn se di rod bad. Dɛn wi gɛt bɔku ɔda chalɛnj. Makit nɔ de, kɔmyuniti sɛnta nɔ de, dɛn di skul dɛn, gɔvmɛnt skul na wan ɔ tu na in de, pas prayvet skul. Ɛn usay na di gɔvmɛnt skul dɛn bak, wi gɛt sɔm kɔnstrent dɛn bikɔs wetin di ɛd ticha dɛn de tɛl wi, wi nɔ ebul gɛt fɔ go bifo fɔ go aks gɔvmɛnt wetin na di tin. So wi gɛt bɔku bɔku chalɛnj dɛn. Una gɛt ɛlt sɛnta na di Yams Farm kɔmyuniti? Di ɛlt sɛnta we wi gɛt nɔ so opin bikɔs sɔm dɛn se na gɔvmɛnt, bɔt we yu go de, di mɔni we dɛn de spɛn i bɔku. Wi nɔ no if gɔvmɛnt de kam chɛk ɔ i nɔ de chɛk, bikɔs most pan wi pas wi go ɔda say ɔ dɛn pɛpɛ dɔktɔ dɛn we dɛn de pas, wi bay mɛdisin to dɛn, wi drink. So wetin na di rileshɔnship bitwin una di kɔmyuniti pipul ɛn ɔlso di mɛmba ɔf palimɛnt ɛn di kansila? Mi lɛk mi so, a nɔ sabi di mɛmba ɔf palimɛnt sɛf. A nɔ sabi. A de yɛri nɔmɔ in nem, a nɔ sabi. Ɛn i nɔ wan de kam na ya fɔ lɛ pipul dɛn kam se i ol mitin fɔ lɛ i no fɔ se yɛs, bikɔs di wan we bin de fɔs we dɛn chenj, wi bin sabi am. Bɔt frɔm we dɛn chenj am naw, wi nɔ sabi am. I nɔ ɛva kam fɔ lɛ pipul dɛn no am. Ivin di kansila sɛf, mi a nɔ sabi. A de yɛri nɔmɔ fɔ se na in nem Edwin, Edwin, bɔt mi a nɔ sabi am. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to dɛn, in as much as yu nɔ sabi dɛn, bɔt wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to dɛn ɔda stekolda dɛn na di kɔmyuniti? Di mɛsej we a de sɛn to dɛn, a de aks dɛn, duya, lɛ dɛn kam na wi ed, bikɔs wi gɛt tin dɛn we wi de ɔndago naw we wi de sɔfa fɔ. Bɔt if dɛn kam, dɛn go ebul rich wi wɔd to di gɔvmɛnt. Bɔt we dɛn nɔ kam, aw gɔvmɛnt go no bɔt wi? So mi de beg di ɔnarebul fɔ lɛ i kam. If na wan tɛm ɛvri 6 mɔnt, lɛ i kam, lɛ wi no am. Nɔto pas ilɛkshɔn rich i kam fɔ kam gɛt wi vot. Lɛ i kam rayt naw, di pipul dɛn de stren. Bikɔs lɛk we dray sizin dɔn kam so, sɔm wi di wata na dɔti wata, bikɔs we fayv ɔ siks pɔsin dɔn go gɛt na di wɛl, na dɔti wata na yu de go gɛt, pas yu gɛt fɔ put am stand, bɔt wata nɔ de. Wi tray de, wi go in fɔ wata, di pipul dɛn kam, bɔt dɛn se di ples wetin dɛn kam, wi go bak, dɛn nɔ ɛva rispɔnd. Dɛn se na tri chansis wi gɛt. Dɛn kam fɔ tu chansis, usay dɛn dig, wata nɔ de. So di las chans, dɛn dɔn rɔnawe pan wi. Bɔt if big man bin de bifo, we na ɔnarebul ɔ kansila, a no fɔ se dɛn fɔ kam bak. Okay. Thank you very much. Yɛs, ma. Hello, welcome to this interview. Your name? Bilkisu Mansari. Ɔmɛni ia yu dɔn tek na di Yams Farm kɔmyuniti? Wɛl, a dɔn tek 13 ia na di Yams Farm kɔmyuniti. So wetin yu lɛk bɔt di Yams Farm kɔmyuniti? Wɛl, di Yams Farm pisful, no prɔblɛm. A lɛk di Yams Farm bikɔs wi nɔ gɛt no prɔblɛm. I klin. Wi de liv pisful we. Wi nɔ gɛt no prɔblɛm. Ɔl di famili, ɔl di eria, wi wɛlkɔm. So wi nɔ gɛt no prɔblɛm. So wetin na di tin dɛn we de go ɔn na Yams Farm kɔmyuniti we nɔ de go dɔŋ wɛl wit una, lɛk chalɛnj fɔ una na di Yams Farm kɔmyuniti? Wan, wi gɛt wata kraysis. Aw dat dɔn de afɛkt una di kɔmyuniti pipul? Ova 15 ia, bikɔs a kam na mit di kraysis. We wi kam na ya, mit di kraysis lɛk dis dray sizin so. If wi want wata, wi de go 1 mayl awe bifo wi gɛt am. Wi de lɛf ya, wi go na di ɔda tɔŋ. Abawt 1 mayl awe, wi go dɔŋ di swamp, na de wi de go gɛt wata we de rɔn dɔŋ na di riva. Ɛn if yu si yu nɔ kɔmɔt 5 oklɔk ɔ 4:30, yu wet te 6 oklɔk, yu nɔ de gɛt wata egen fɔ drink. Wata fɔ kuk kpem fɔ bruk ɔ fɔ du ɔda tin. Pas we ren de kam so, di wata dɛn we de go sɛtul sɛtul. we dɛn de dig wata wɛl, we wi nɔ de ebul gɛt bikɔs di rɔk we di ren de kam, di wan we de sɛtul, rayt naw na wi de go gɛt, wi kam pin we sɛtul, na wi de ebul was wi tin dɛn, was pan, du ɔda af af tin dɛn. Bɔt drinkin wata, wi po pan am te te po, pas wi go 1 mayl awe bifo wi gɛt wata. Wi nɔ ebul gɛt gud wata fasiliti. So wetin na di rileshɔnship bitwin una ɛn di mɛmba ɔf palimɛnt ɛn ɔlso di kansila? Wɛl, da wan de yon, mi, a nɔ sabi kansila to wi yon na. A nɔ sabi ɔnarebul to wi yon na, wi nɔ sabi am. Na ɔl di edman na wi sabi na ya. Bɔt ɔl dɛn tin dɛn de, wi dɔn de kray fɔ ɛp. Wi nɔ gɛt no ɛp na Yam Swamp na ya. Bɔt ɛnitin, Gɔd de kam wit di tɛm. Bikɔs if na fɔ di ɛp, wi dɔn de kray fɔ ɛp fɔ bɔku chalenj dɛn we wi de lak ɔf na ya. Bɔt wi nɔ de gɛt no ɛp, no gud fasiliti fɔ se dɛn ɔda af af tin dɛn nɔ de kam na ya. Onli na in dat na wi yon prɔblɛm. Wi nɔ gɛt kansila, wi nɔ gɛt ɔnarebul bikɔs wi nɔ sabi am. Na so una gɛt ɛlt sɛnta na ya? Nɔ, wi nɔ gɛt ɛlt sɛnta. Wi nɔ gɛt no ɛlt sɛnta. So if uman gɛt bɛlɛ, aw i go du? Wɛl, pas wi go na di ɔda ples we dɛn de kɔl Rokel kɔmyuniti. Na de Kombra bɛlɛ uman dɛn, na de dɛn de go fɔ klinik. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to viewers ɛn ɔlso to una mɛmba ɔf palimɛnt we de riprizɛnt una na di House of Parliament? Wɛl, wi de beg dɛn nɔmɔ. Lɛk dɛn kayn tin dɛn we wi dɔn tɔk, we wi de go tru, mek dɛn de ɛp wi. Duya, ɛspɛshali wata fasiliti, wi de sɔfa. We dray sizin dɔn kam so, yu de dɔn we de tink bɔt dat. Yu grap we de tink bɔt dat. Wi nɔ gɛt no gud rod we si nɔmɔ na wi rod. Wi nɔ gɛt gud rod, wi de sɔfa na ya. Wi nɔ gɛt no ɛp we dɛn de ɛp wi na ya. Wi dɔn de kray fɔ ɛp, bɔt wi nɔ ebul gɛt ɛp na ya. Okay. Thank you very much. Yeah, thank you too. Hello, welcome to this interview. Your name? Nem Ali Bangura. So aw mɛni ia yu dɔn tek na di Yam Swamp kɔmyuniti? Na mi 3 ia dis we a dɔn kam na Yam Swamp, 3 ia a dɔn tek na Yam Swamp kɔmyuniti. Wetin yu lɛk bɔt di Yam Swamp kɔmyuniti? Wɛl, di Yam Swamp kɔmyuniti, wi pisful na ya, no prɔblɛm, di ples klin, i nays, ɛn i gud fɔ lɛ wi sidɔm, no vayolɛns, no natin. So wetin de go ɔn na di Yam Swamp kɔmyuniti we na chalenj fɔ una? I bɔku. Wan, di wata fasiliti. Wi nɔ gɛt no bɛrin grɔn na dis kɔmyuniti. Wi nɔ gɛt makit, wi nɔ gɛt no ɛlt sɛnta, wi nɔ gɛt ivin skul we akchuali we go ɔpret, we pikin dɛn go go, we Kombra dɛn at go gladi. So as yu tɔk bɔt di bɛrin grɔn, so if pɔsin day, usay una kin go bɛr am? Wi de kɛr am go abawt 3 mayl ahɛd fɔ go bɛr am na di ɔda kɔmyuniti we na New York sayd. Ɛn ɔlso yu tɔk bɔt di ɛlt sɛnta. Wɛl, wi nɔ gɛt no ɛlt sɛnta. Ɛnitin we kin apin na wi na ɔspitul biznɛs, ɔnlɛs sɔntɛm wi go na Rokel ɔ Refine na tɔŋ. So aw dat dɔn de afɛkt una? Frɔm di biginin ɔf di ia we dɛn fawnd di Yam Swamp. Una dɔn de go tru dis chalenj? Yɛs, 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 ma. Una dɔn mobilayz ɛn dɛn una go mit una stekolda dɛm ɛn ɛksplen tɛl dɛm? Wɛl, frɔm di tɛm we ilɛkshɔn we wi bin gɛt di ɔnarebul we bin de ya, we na John Sati, wi bin dɔn kam na ya wan tɛm kam ol mitin. Frɔm dat, frɔm we dɛn chenj am, di nyu wan we dɛn put ya ɔp til naw, wi nɔ sabi, i blak, i yala, i wayt, wi nɔ no am. Ivin di kansila, wi nɔ no. Wan de dɛn nɔ kam ya kam grit wi ɔ se, yɛs, naw we dis man bin de, dɛn dɔn pul am, na dis na wi dɔn lɛf as a dadi fɔ wi na dis wi kɔmyuniti. Wan de wi nɔ sabi am, wi nɔ si am yet. Bɔt una gɛt ɔda stekolda dɛm na dis kɔmyuniti, lɛk di chiaman dɛm ɛn ɔda pipul dɛm we ol prɔminɛnt pozishɔn dɛm na dis kɔmyuniti. Una dɔn go mit dɛm ɛn ɛksplen tɛl dɛm? Onli di edman we na Foday Conteh, lɛ Gɔd blɛs am fɔ wi, lɛ Gɔd gi am mɔ lɔng layf, lɛ Gɔd gi am wɛlbɔdi. Na di pa da wan de, if Yam Swamp de tray fɔ gɛt layt, na wan ɔf di pa da wan de we tinap fam na dis kɔmyuniti. Yu go mit am na nɛt, i rɛdi fɔ tek yu prɔblɛm. Yu go mit am na mɔnin, i rɛdi fɔ tek yu prɔblɛm. Yu go mit am santɛm, i rɛdi fɔ tek yu prɔblɛm. Bɔt i nɔ gɛt in wok, na lɔbi i de go ɛn lɔbi. Ɛn lɛ Gɔd mek ɛnisay we i de go, lɛ Gɔd mek dɛn si am, lɛ Gɔd mek dɛn ansa am, we i go ebul mek, bikɔs i de ɔn dɛn fasiliti dɛn de we wi de ɔndago so, we wi de go ɔnda dɛn stren dɛn de. Ɛn inshallah, lɛ Gɔd mek i mit ɔp gud sɔmbɔdi dɛn we gɛt sɔri at, ɔganayzeshɔn dɛn we go kam ɛp wi fɔ lɛ wi go gɛt sɔm fridɔm na dis kɔmyuniti. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to di mɛmba ɔf palimɛnt ɛn di kansila, as yu se yu nɔ sabi dɛm? Wɛl, bɔt yu gɛt mɛsej fɔ sɛn to dɛm. Wi de beg dɛm ɛn wi de apil to dɛm, mek dɛn no se de lɛk tide, if dɛn de so, dɛn ebul kɔl dɛn ɔnarebul, na wi di pipul dɛm, na wi mek dɛn sabi dɛm, na wi mek dɛn de kɔl dɛn ɔnarebul. Lɛ dɛn bak nɔ fɔgɛt wi. Wi de beg to dɛm, wi de apil to dɛm, lɛ dɛn tek wetin wi de tray fɔ tɔk so, mek dɛn si di kɔnstren we wi de kɔnstren, mek dɛn go gɛt ɛni kayn we fɔ lɛ dɛn kam, lɛ dɛn go kam ɛp wi wan ɔ tu prɔblɛm we wi go ebul fil bɛtɛ na dis kɔmyuniti. Oke. Thank you very much. Thank you too. As una dɔn lisin to pipul we de liv na di Yams Farm kɔmyuniti, as dɛn tɔk bɔt wetin dɛn lɛk bɔt di Yams Farm kɔmyuniti ɛn ɔlso di chalenj we dɛn de fes na di Yams Farm kɔmyuniti. Ɛn plɛnti ɔf dɛn se di wata na in na di mejɔ chalenj we dɛn de fes na di Yams Farm kɔmyuniti. Mi we kɛr dis program to una tide, mi yon nem na Isatu Smile Sise. Ɔntil wi mit egen to anɔda edishɔn ɔf di program Talk to the Camera, a se tata.